saya pada madang. Sing penting madang. Ya, Pak. Ceritakan kejadiannya, Pak. Apa? Kejadiannya waktu itu gimana? Ceritanya. Kejadiannya. Kejadiannya gimana, suasananya waktu itu? Nyong. Iya. Suasananya. Di rumah ini suasananya Di rumah. gimana? Rumah. Ya terus Terus nyong lagi jagongan. sedang duduk terus. Terusan wonten anu kayu rubuh. Waktu itu hujan. Hujan besar. Hujan besar. Terus Langsung kaget. Jadinya kaget wonten suara gembrung we. Jadi apa sih nyong lengok nuri? Oh wonten kayu rubuh. Bapak lari semua. Tahu lari tenggene anu tris Bu Manten. Lari ke sana. Gadane Bu Manten niku bisiare. Itu yang rusak apanya, Pak? Sing rusak Iya. kandang kambing, gubuk kandang kayu, Dapur. rumah, Oh, bagian belakang ya. ya rumah pendangan. Anu tas kita nih anu kemana sih? Aku tak nuturi terus jalan. Ada nemen bu SDM bu. Wah, mungkin gue harus dubur pun tanah kan. Ya kok kuat, kita sih kan nggak bisa juga. Ceritakan, Pak, kejadiannya, Pak. Ya tadinya kan awal mulanya itu hujan. Nah, terasa hujan itu hujan besar lah, bercampur es. Saya di belakang itu. Nah, di belakang lagi masangin itu speed tank. Nah, nggak lama kemudian saya keluar sini sama istri saya lagi makan. Setelah itu kan kedengaran kretek gitu. Langsung saya keluar sama istri saya, ajak keluar aja. Tahu-tahu saya lihat ke situ, di situ sudah nggak ada, yang kayu yang gede itu sudah nggak ada. Itulah kejadiannya kan. Gitu. Itu lari semua, jangan. Lari ke situ ke jalan, lihat kayu yang ini juga sepertinya mau roboh gitu. Saya bingung lari kemana gitu. Jadi lihat sana sini kayu kan, saya bingungnya ini saya, istri saya sama anak saya mau lari kemana itu. Jadi bingung waktu itu, bingung sekali tuh, sudah bingung mau larinya kemana itu. Itu Tapi selamat semua ya. Alhamdulillah kok nggak ada yang celaka itu orang. Jadi termasuk ya alhamdulillah lah, walaupun musibah tapi alhamdulillah itu selamat semuanya, sama saya sama istri sama anak itu selamat gitu. Alhamdulillah itu. Kalau masalah itu sih musibah kan itu ya
bagaimana lah itulah. Saya nggak terlalu terpikir ke situ tadinya. Enggak. Saya pikirkan itu saya, istri saya, anak saya. Yang saya takutkan yang itu nanti kayunya mau roboh kemana lagi itu. Takutnya itu aja itu. Oke, makasih Pak Kasim. Ya. Hutan es. Kayak meritik-meritik dengan aspal guys. Bener banget itu loh. Ayam banyak. Ini rumah saya ya. Saya menemukan es batu di jalan guys. Ini guys, es batunya ini guys. Es batu beneran ini guys. Tuh, es batu tuh. Es batu ini beneran ini es batu. Guys, es ya guys. Es batu loh. Kilo cuk. Hutan es lur, hati-hati, hati-hati. Pak, kronologinya Pak. Iya, ini kan memang curah hujan dari hari kemarin itu kan luar biasa deras ya, sampai banjir bandang juga. Itu udah biasanya 10 tahun sekali itu ini apa namanya banjir bandang. Nah kebetulan hari ini kita ada di wilayah Samudera itu ada 3 rumah yang terkena, antara lain ini Pak Kusro di RT 4 RW 6 ini kena robohan pohon, kemudian di RW 7 rumah Pak Kastim sama Pak Naksim RT 7 RW 7 juga kena pohon semua. Jadi hari ini kita lagi berduka untuk wilayah Samudera ya. Terus yang banjir jembatan gimana Pak? Jembatan kemarin mengenai hampir mengenai jalan, ada beberapa kerusakan di pertanian juga jalan penghubung pertanian. Oke Pak. Dari bawah Balai Desa Samudera, debit Sungai Tajum, gabungan dari Sungai Karangrinjing dan Sungai Tajum untuk saat ini hampir mendekati rata dengan jembatan. Ajak lalen kanggo sedulur kabeh nonton ning channel Nanang Ngapak.